Tini je o Na, MLA tong pho no chung rajya sorkar ni ruling ni MLA. Abo tini montri ong ha, bo sorkar ni montri no, sorkar tong no montri mai ou. Abo ni bagoi tini pharak ya. Tobe tini montri mai ha, daityo ektu besi ong ha. Abo bo daityo no kaham khe tang thang no panda wo joto nini Kanchanpur basi ni sohojogita nang ou, abo rajya basi ni sohojogita nang ou, rajya ni jonogon ni sarthe wo tini kom somoi yo, tini khe 8-9 mas hoito tini somoi tong kho, aro jaga wo tini rajya cabinet minister ni hisab wo ang no ri ha, abo daityo maimani loge loge no joto ni sohojogita ebong rajya sorkar ni je chinta bhabna, Ek Tripura Shreshtho Tripura, abo je porikolpona je Tripura sorkar tui tongmo, abo no bastobayon khe nai bagoi chung cabinet ni daityo mai paimani pore yo, chung joto jan prano chesta khe nai je abo no brekhe chung joto ni saka wo tuibi ri phai mai no. Acha, poila wo, taoh wo montri maimani yakgo buktui dei ma samung tang no yapri se nai abo. Samung montri mai ha thik tini, ang to keha department ni minister se ong nai, abo department tini jora wo ong ya kho. Ta jora wo sudu ang sopot la ha, cabinet minister ni hisab wo, kintu aini bo department ang mai nai, abo tini yo ta jora wo thir kroi kho, hoito tini kal porsu abo je kemal je maha, ekta nirdisto daityo le mai le mai nai. Jehetu joto no cabinet minister gbangma tong ou, 10, 11, 12 jona tong ou. Joto jang department tong nai, abo department ni through dei no joto no jonogon ni sarthe wo unnoyonmulok kam ebong santi sompriti bojai tong ye rajyo no tre druto goti yo advance khe tnam nang bagoi joto ni sohojogita saing yo ebong chung abo ni bagoi smai tang ou, chung kaham khe tang ha. Hingkhe tini Agartala ni phai ye taoh ma hathái se kho, ani bo joto ang bera ni chaya ni ya nai sobai tongmo bai ye, joto ang solai ni se joto kok khakchang khaka khe ye, tongthok chathok, bengthok khe nai ya kok khaphang sa khe ani jala no nai sobai tongmo ba khaka ye. Khakchang joto no moncho wo tongnai, ebo tola wo tongnai, joto houhgra jagra mma mpha, aini soba ha, aini slái chrai, bai bo bai na, haba phai yo. Joto no, ebo bo khorang bai khna tongnai, Kanchanpur basi, auto elaka ni borok ni joto takhuk khurok no, joto ni nakhuk saing yo, joto ni sohojogita saing yo, tongchang bai khe ye, buddhi kaham bai, gyan kaham bai khe ye, sinai rwnai bai, siya no tui khe ye, chini elaka no, chini dopha jati, upojati joto ongso ni brouh no jara uklok sa tongnai, joto no chung buskang wo tini phai ni panda wo, sorkar ni ong ye, cabinet wo keha samung tangnai yak mangnai bono, joto nangkhlaimani bsing khe ye, chini bro kaya tong, bro chuya tong, bro gothiya tong, bro naithok ya tong. Abo no jinis no naichom ye chung takhuk lai ye khe chini elaka no unnoyon khe nai, ebong chung thang tongnai bo panda wo bises khe chung kongthai bara jara chini tini porjonto social economy, education, ebong tre lama kuhma borok to tini sadhinota ni 70-75 bosor por pho nalpang no kri kho, bodei ba jinis rok no naichom ye, naikol ye, naichom ye, snam tinanai sorkar ni ong ye, montri bulok ni yakmar tui ye tangmai ya, mai ya ong ye, joto ni gonotontro ha wo rajnitik odhikar no lab khe nai khe chung joto kau thanng baha tong ni nang ou, ebong nangkhruhlaimung nang ou, jugli krung jugli khe ye, tini unnoyon no nosto khe ni hing ye, ebong jati dopha ni hing ye uaisuh ye chung keha ideology no tui ye samung tangmo jugla wo pho, being chung khe ye being tongnai rok no tongpai mai ou, abo dei rok no chung. Abo se kau thai sa dei, khunju, bairi dei khna krung pho, mkoi kau se dei nai ni krung pho, chung brao no ta katao ye no, chung jera nai hingmo, abo chini samung, abo chini yakdung yakbai, bo purthimbi yo chung thang tong soha wo, chini yakgu phainai rao ni saka wo thang khe phainai ni panda wo, gonotontro ha wo rajniti lama ri ya khe chung somadhan khe nai ma lama khe khe tong bai chung. Bodei khe yakmar rao no buskang wo chung tre lai no, ta se kaham khe de khna thanng ni chini next phainai chini future ni jug wo pho, bodei rao uaisuh ye no, chung buskang yak tuisa lai na, ang bai khakchang ha, hakcha sampha ni phainai soba, joto bo chaya ni ya, hokhe tei gawa tei phan tei rung lai, chung tang ya tei nang phi bo ba. Ang bai yo sing khe waiha, nrao no je mai sing jora wo nangkhruhnai, je mai sing jora wo chukhruhnai, sorkar je choungmo, abo choungmo samung no, kusung kusung khe tini ano panda wo, no joto club rao houhgra zaga sohojogita rinai, ebong tang ye tang kro tongmo, nouh kro tongmo, bodei jinis rao pho yaksi siri mai ou, mami khe tangnai ha pho kro mai ou, kro tongmo yaksi siri khe chung tre ho snam khe chung lalai mai ou bai. Bosuh no joto thing kabo no lai ye, jora sa ho kaukma samo no tre lau ye mani, bosuh jora no pai nai ha, joto no khakchang ha, joto no khulumpai kha.